Ini BJP Yakarwi Penang Nukhungni Bai Kubai Lamsokha. Kubai Grake. Kubai Grake. Kubai Grake. Tini neiji Swrangchalo TIPRA Motha Party ni bukhaktei kaisa bodol hama panda khlaijakha bodol hama pandao manjagaikha MDC Prasmit deborma bodol hama pandao BJP Party Yakarwi Nukhungni ni sni voter TIPRA Motha Party Bana Romkha Lamsokha naharkha MDC Prasmit deborma kubuna dongso ang sekarang hampir to BJP khlaimani 2014 ni semen khlaiyo 2014 ni semen khlaiyi ar pore 2018 o hangke BJP government botu bukha aboni yagoro turuturu khai samung chengkha phiaba samung chengmani yagoro ano daitto gori jakha phiaba aboni bisingko bo katar kubuni party ni borong Yakarwi phayo phaimani yagoro amhaino sung kasam tongnai rongno borok turuk nonani chengkha Engka apurun seminu sunggo tamnani bukha bilaino kostong kha tamnake je jaga sung poila tunai ba ke abun pore engka turuk am haino engka plai am BJP o tongphano je somoi sini lai thangnai 5 bosor sini MDC sini ononto sar jokon tongpro apru panang BJP ni hampana edisini bagai ang bisingti khlai sini Mothani bai ang kurungoi samung tangui tongo engka haipana takrai edisio bangsakang joining khlaine hena ang songoi tongkomani Siapa abun ya grup orang teh anak koi kya, ang bay marai kya, engkai tiga sang teh san lain negara no, ne ang kabising saya sung songgoi tongkha. Siapa hai election lain thamma ne moment ni poreng engkai omahai ngoi tonggo engkai abun ni poreng engkai ang kabai ke, mana bukan kerak ke besaka dabu engkai le, ang ti orang tonglia, tam ni engkai boba kerana je naharmu, je boba kerana samung tangmu, bini bebak angkona ang hamzagoi. Te omhai kena ang tongnai te omhai kena je o sungsara tongsak eba khaba jotodin ani fan tongsak bubagrani samungno tangoi thangnani bagai ang tini haino hai bubagrano nahare ang tini Tripura Motha phaisok pai hambai besok voter tei phege tu voter hangkai to ani nok ni voter tongo chinogo kaitham te omhai khlaioi ani bising pasang to tongo no abo huija khaino hangkai tini kaisa borok phaina tongo bor sok paili achinoro thili thara ngoi tongo ba Sokpai mandia, fiaba tongwani, amhai natam ni ke angto kesam party khai phema ba, ke baksa angkai chini borong abono kirijagu, amhai jaga thang ke ang amhai de maya angno, angkai employee khlai le ni nogo angkai bo je jaga chakri khlai tongmana jaga ni transfer khlai jangna ni kirijang na kubang ma podre potong, fiaba bo buskang ni chini panchayat election angka bo bebak joto o butarong budman baina abosung khlai hambai nin mungkai ani bomung ka hangke Prashanto de Borma sekango kono podo tongman da BJP sekango hangke ang mondoro samung tangoi tongmani hangke abon pore buto bo ano general secretary rijak abon pore hangke change khlaite khlaimang no dabo ex no homa hangkata haipon angau daito rok kuno gurutto dia je jagao je samungni daito barja rijago o samungni moten je samung tangoi meke amhai samungni pod manu betam laba mungsa boya hambai asupna ini sini thanchani mari bobagrani thanchani mari jen TIPRA Motha o sini tako Prasmit bo sini thanchani mari o phaisok paikya जों TIPRA Motha bodol angsak baithang tini bono sini thanchani mari TIPRA Motha o khaba khubo Lamsokha jora kudukma bo tamo khlai amo haikai palama yang tongkha bo thajingo saka je BJP hai bodol khai tongphono bobagrana hamjamani bisingti Sini TIPRA Motha bising ko suboi tongo engkai abon bagai engkai tini kai ekdom sak baithang phang kaino sini TIPRA Motha o phai hapaikya BJP hai party no Yakarwi karon finally bo dorkar tongo sini mo TIPRA saroni je naharmung je TIPRA saroni odikar no जों जे आंचलिक दल खायनाय बरंनो phang kai khorang tisai mano बरंनो sanui mano national party hai jagaroko tongoi BJP hai party o tongoi dofani bagai kaisa kok thaisa sawi meya nge tamni bagai engkai dofana hamjagoi dofani bagai samung khaina engkai ba tamni bagai BJP bodol hai tongnai hinai botini baithang Yakarwi botini tin TIPRA Motha bodol phaisa phikya abon bagai sini Durai Shyamrai jotto jin TIPRA Motha khainai te bobagrani mari thanchani mari tongnai no जों बरंना खाबाय खुबै Lamsokha Nukhungni बुसु बरक कबंगमा जों दिनै बरं Lamsokha गाबोनो सानान मुसुंगो बसकांनि ओ तालो सिनि ब्लेस कमिटि सं मरि नन थांगै दंगो सिनि एन्टायर TIPRA ओ 587 ब्लेस कमिटि दंगो आंखा खायो हासि 587 नि बिसिंगो 587 नो
TIPRA Mothorok kepelayengnaय te kubuni bodonlo kaisa village committee phano sung nahanani riya sung abo bagino adigina naharoi samongkhai tongo bwskangni talo election kai sung phunugoi rinai TIPRA Motha bodol 587 ni bisingo 587 no kepelayengkha sung abo phunug rinai chini thanchani mare ni bisingtui te chini bobagrani tudulmani bisingtui hambai Puila no khulumka no raujatana no chini omohana mediclinico bo doctor phayo nai phai rongno tini sawano chini uro phayo child specialist doctor ENT specialist doctor general surgeon doctor gynecologist doctor neuropsychiatric doctor general medicine doctor te pain relieving doctor robo phai nai phayo hingke no rodak le Yakarwi chini mohana mediclinico phayo naijak phaimano te chirai ro Lumkha kuchukha saimia Romkha amoni bagabano ro naijak phaimano te norok je kono operation khaina musungkha kidney o pathor ungkha dolbadar pathor ungkha amoni bagabano ro naijak phaimano te chini okra sakra horo thumaya saimia nungmaya sori ayukmayu kosto ungjago amoni bagabano ro doctor be phayoi kurungoi kahamke naijak thangmano belaino doctor kaham te chini buri rok je kono problem ungkha samasya ungkha buri doctor be phayoi norok kurungoi naijak thangmano ungka amon chanamu sunga ang okok duk number buri jak tongo okok duk number norok booking khayoi online tui ticket khayoi mung chuyoi naijak phaimano ang asno chanamu sungo chini mohana mediclinic phayoi dakti phayoi naijak phaibaidi amsungna datnuna hambai